Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumapalangit dohotan on. Amen. Posi tutudo rohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akasuru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akanamasan waeng, manang akanarosogot, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongan ni rohani debata. Na marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, hodo silehon apul-apul tu akan marsak roha, hodo silehon gogo tu akan agale, asi maroham, tatap ma akan marsak roha, dohot akan hona pangunjunan. Saya tatap ma hoi-hoi nasida, jala palua nasida sian hagogotani, asapatar di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaromoti di hagogoton. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatani oddo, ikon ubia rohata, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa naadong, atong rap mangidogogo mahita sian tuhata debata. Ali Tuhan debata, saya pargogo main nami mangulahon bar patik ni. Amen.
alai akan agabe pitor binaheni basa-basa marhite sian asini rohana, hinorhon ni panobusion ni na marhite-hite Kristus Yesus si, na pinajongjong ni debata, bayan habangsa parasian, marhite-hite ha porseon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Tabege mahatani debata turpuk ni hari Minggon, menatar surat di buku Panurirang Daniel, bindu tolu ayat 10 tolu sahatro di 10 walu. Dungi piri-pirion jala muruk si tutuma si Nabukadnesar, mandokon ikon boanon si Sadrak, si Mesak dot si Abednego tujolona. Jadi tarboan mana tolu halaki tujoloni rajai. Dungi ni nasi Nabukadnesar ma mandok nasida. Atehet tongondo ale Sadrak, Mesak dot Abednego, dang olo hamu mamele tu debataku, jaladang olo hamu marsomba tu gana-ganaan sere, naung hupajok-jong hami. Onpe, molo olo hamu nuaeng, di sidi bege hamu soara ni sarune, tulila, hasapi, arbab, sordam, gordang, dot sandok ragam-ragam ni parni hinaloan, marsinggang jala marsomba tu gana-ganaan naung hupawi, alai molo soolo hamu marsomba, ikon tokin nai hamu tipalhonoton, tuliang pamurunan, namar nala-nala. Dungi idaon
manang debata dia natuk paluahon hamu sian tangaku. Jadi Roma alus si Sadrak, si Mesak, dohot si Abednego, mandok tu rajai, alena Nebukadnesar, dang pola alusan nami ho, anggot taringot dunani dokmi. Mololomo rohani debata nami nahuloi hami, sai paluon na dohami, sian liang pamurunan namar nalanalai, dohot sian tanganmu ale raja nami. Alai nang soolo rohanna, ikon botonmu do ale raja nami, na soolo hami mamele tu aka debatamu, manang marsomba tu ganan sere, naung hupa dipinanjongjong mi, ima sahatna, martuado kana tumangingon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Tahadidakon ma haporsiatai, songona hitidakon ni dongata sa haporsian di sandok portibion, rap ma hitamandok, au porsea di debata Jehova, hiudoa ma pargugo na sa tudusan, natu ma plangit dohot tanoon, au porsea di Yesus Kristus, anak ni ibata Jehova na sasadai, imana tinubuhan ni Maria, naga begebian santon di parbadia andorang sabubuhan, Ido tuhata, na tumaon na gernit, di panguman silatus, na mate terbaca lu ibana di hau pinar silang, na tuat tu bana turun, unitanom, na mulak maulu diari patuluton, na manaik tu surgo, laundu tu siamoni debata Jehova, na manai parguku na suatu dosani, disima ibana, pemafru, tong, maulumi hak mangulu dot na mate, au porsea di tondi perbadia, Jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ala Kristen akan nabadia, dohot ya sesani dosa, dohot ya tahi namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot ihanguluan na sora sudah. Amin.
Shalom,
Mahina dan seluruh jemaat yang dikasihi Tuhan, kami akan membacakan beberapa poin dari warta jemaat. Yang pertama, nama Minggu Babituan Trinitatis, topik Minggu mencari tahun berita nauli siang Nasaroa. Yang keempat, sakramen perjamuan kudus pada hari ini Minggu 12 Oktober 2025 pada ibadah 7.30, 10 dan 16.30 gereja akan melayankan sakramen perjamuan kudus dalam rangka memperingati Hari Perjamuan Kudus Sedunia HPKD dan memperingati Pekabaran Injil Indonesia HPII. Seluruh jemaat yang sudah bisa untuk mengikutinya. Yang kelima, persembahan. Hari ini Minggu 12 Oktober pada ibadah 7.30, 10 dan 16.30 kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. Yang pertama, amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk mendukung dana pertangyangan ama distrik ke-18 Jabarteng DIY di HKBP Bandung Reformanda. Kemudian persembahan yang diberikan jemaat setelah menerima perjamuan kudus akan diberikan ke PGIW Jawa Barat. Poin 6, laporan Pesta Gotilon 2025 dan HUT HKBP ke-164. Pada hari Minggu 5 Oktober 2025 minggu lalu, kita telah merayakan Pesta Gotilon dan HUT HKBP ke-164 tahun. Parhalado dan panitia Pesta Gotilon mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat yang turut berpartisipasi dalam Pesta Gotilon. Setelah pembacaan warta jemaat ini akan ada sambutan dari Ketua Panitia Pesta Gotilon 2025 dan HUT HKBP HUT ke-164 tahun HKBP. Poin ke-7, ibadah 2 bulanan Oktober. Besok hari Senin 13 Oktober 2025 pukul 18.30 akan dilaksanakan ibadah 2 bulanan Oktober. Tema ibadah 2 bulanan Oktober adalah Mamaritahon Barita Nauli Sikop Marhite Ulaon Nasitong. Pemberitaan Injil diperlengkapi dengan perbuatan baik dari Kisah Para Rasul 14 ayat 15. Paduan suara yang mengisi ibadah adalah PS Glorius dan PS Koci. Firman Tuhan akan dibawakan oleh Pendeta Agus Sidauruk dan liturgis oleh Situa Nyonya Jusnita Sirait Boru Situmorang. Marilah kita semua jemaat untuk datang dan menghadirinya. 8. Tuan Rumah Pertangyangan ama Distrik ke-18 Jabarteng DIY. Pada hari Jumat 17 Oktober 2025 pukul 17.00 sampai dengan selesai, bertempat di HKBP Bandung Reformanda, akan dilaksanakan pertangyangan ama distrik sekaligus doa pemberangkatan kontingen paduan suara dari distrik 18 Jabarteng DIY untuk mengikuti Festival Kor ama HKBP Sejawa Bali Lampung tahun 2025. Seluruh anggota ama HKBP Bandung Reformanda diundang untuk menghadiri dan mengikuti acara tersebut. 9. Ibadah penghiburan. Pada hari Minggu 19 Oktober 2025 setelah ibadah pukul 10.00 bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah penghiburan Pangapulion bagi Indra Panggabean beralamat di Komplek Perumahan Ranca Cili Indah Riung Bandung, Jemaat Sektor Mabansel Tim, atas meninggalnya Ibu T. Panggabean Boru Sihombing Opung Roy Boru beberapa waktu. Dalam rangka ulang tahun Yayasan Suci ke-152, Yayasan Suci akan melaksanakan operasi gratis untuk katarak, hernia, bibir sumbing, dan bedah minor tumor kecil jinak. Screening kesehatan dilaksanakan pada hari Sabtu 25 Oktober 2025 pukul 8 hingga pukul 14 dan jadwal operasi akan dilaksanakan pada hari Sabtu Minggu 1 sampai 2 November 2025. Untuk informasi lebih lanjut dan pendaftaran dapat dilihat di Mading HKBP Bandung Reformanda atau menghubungi Seksi Kesehatan HKBP Bandung Reformanda.
14. Jadwal pertanian sektor untuk bulan Oktober dan November. Untuk minggu ini ada 2 sektor. Yang pertama Sari Jadi pada hari Sabtu 18 Oktober 2025 pukul 18.30 di keluarga Situa Omar Bun Borusinaga bertempat di Jalan Mulia 2C, Perumahan Rana Bali 3 Cimahi. Yang kedua sektor Pajajaran, Sabtu 18 Oktober 2025 pukul 18.30 bertempat di kediaman keluarga T Tambunan Situa A Borusitopul beralamat di Komplek Cimindi Raya Blok AG 4 Gunung Batu. Untuk statistik kehadiran kita minggu ini di 46%, itu mohon menjadi perhatian kita bersama. Lalu ada kesalahan dalam pengetikan di poin 18 di jadwal pelayanan, khususnya terkait pertanyaan di halaman 7 itu, terutama sektor Pajajaran tertulis di keluarga T Tambunan Situa A Borusinaga, seharusnya A Borusitompul, kemudian liturgisnya juga seharusnya adalah Sintua dari sektor Pajajaran. Ucapan selamat ulang tahun jika ada amang inang atau jemaat yang berulang tahun pada tanggal 6 sampai 12 Oktober, kami undang untuk berdiri. Ya, Inang Borusiombing, Parhalado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 6 sampai 12 Oktober 2025. Saya baca firman Tuhannya dalam bahasa Batak ya. Filipi 4 ayat 6 1 ayat 7. Unang holsohon hamu agiaha alai sadok paboto kamu matu debata pangidomuna marhite-hite tangiang dohot elek-helek mardongan mauliate jaladame ni debata nasumurung sian saluhut roha ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Selamat ulang tahun Inang. Terakhir berita keuangan, total penerimaan untuk minggu ini adalah Rp21.303.503 yang terdiri dari Huria Rp6.836.025, sentralisasi Rp8.994.425 dan pembangunan Rp2.023.053 dan lain-lain Rp3.950.000. Itu aja untuk titing kami undang dari panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun. Shalom, horos madihita salutna. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Agus Sidauruk, seluruh Amang, Inang, para halado kami, dan Ruas HKBP Bandung Reformanda yang kami cintai. Salam dalam kasih Kristus. Puji dan syukur kita naikkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena kasih dan anugerahnya, acara puncak Pesta Gotilon yang telah kita laksanakan dapat berjalan dengan baik dan lancar. Tuhan memberikan cuaca yang bagus juga, sehingga seluruh jemaat menikmati acara demi acara yang dilaksanakan. Amang Inang, anak-anak kami na Poso Bulung, remaja, anak-anak kami sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu, kami selaku panitia mengucapkan terima kasih banyak yang sebesar-besarnya atas persembahan syukur, partisipasi yang begitu luar biasa kami rasakan, sehingga target yang diberikan kepada kami lebih dari apa yang diberikan. Panitia sangat
bangga karena kami didukung oleh ruas semuanya, didukung oleh Amang Inang Parhalado, didukung oleh Amang Pendeta. Oleh sebab itu kami sangat berterima kasih karena kami merasakan begitu besar perhatian jemaat kepada kami, sehingga kami acara semua dapat berjalan dengan baik. Sekali lagi kami ucapkan Maulea Tegodang. Terima kasih kami juga kepada seluruh simpatisan, baik yang di Kota Bandung atau di luar Kota Bandung. Banyak sekali yang kami rasakan dari simpatisan juga. Terima kasih juga kepada alumni Dago, dan terima kasih juga kepada lansia yang telah mengisi acara, ya, Amang Inang lansia telah memberikan partisipasi yang luar biasa. Dan juga terima kasih kami kepada Paduan Suara Glorious, ya, Bradley turnamen golf, ya, yang telah memberikan partisipasinya juga sebesar 45 juta. Kami ucapkan terima kasih. Dan terima kasih kami juga kepada Amang Inang yang telah memberikan door prize sehingga acara dapat berjalan dengan baik. Dan terima kasih kami juga bagi Amang Inang yang telah, Inang terutama ya, yang telah membawa tandok. Yang kemarin siluah tandok, ada buah dan segala masakan-masakan yang telah dimasak dengan enak. Dan terima kasih terkumpul beras sebanyak 110 kilo. Sangat luar biasa, yang kami harapkan hanya 35 kilo tapi terkumpul 110 kilo. Dan telah kami sampaikan kepada pegawai gereja kita, bisa dilihat Amang Inang, mereka sukacita menerimanya, dan biarlah juga semuanya itu menjadi berkat bagi yang menerimanya. Amang Inang, di sini kami sampaikan bahwa perolehan daripada pesta Gotilon yang diterima oleh panitia luar biasa. Puji Tuhan, kami menerima 643.117.500 rupiah. Terima kasih Amang Inang semuanya. Di sini ada simpatisan, persembahan syukur. Nanti ini semuanya kita ada di mading, nanti ada juga di WA Group, semua bisa dilihat dari mana aja penerimaan, simpatisan, tortor, itu lansia kemarin berapa ya kami dapat ya, tortor sungguh luar biasa, senang juga ya. Jadi di situ bisa dilihat Amang Inang, tortor dari sektor-sektor yang memberikan persembahan syukurnya juga. Jadi terkumpul 643 juta. Dan kami sampaikan juga di sini bahwa pengeluaran kami sebesar sebesar 52.590.873. Ini kenapa besar Amang Inang? Di sini ada tortor dari remaja Naposo sebesar 9.355 juta. Nah, itu akan kami kembalikan ke Naposo dan remaja untuk mendukung kegiatan mereka. Jadi 9 juta itu kami kembalikan di remaja dan Naposo untuk mendukung kegiatan mereka dan Natal mereka. Bisa juga dilihat di situ. Sehingga total pengeluaran kami hanya 43.235.875.000. Puji Tuhan, semua tercukupi, semua makan ya Inang ya, mendapat makanan semua ya. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada Riana Catering yang telah mendukung kami. Kemarin kami bilang kami mau pesan Inang untuk pembubaran kami dengan Parhalado. Ini kami ada 60 orang, saya bilang begitu. Nah itu berapa kira-kira biayanya Inang? Saya bilang, dia sebutkan angka 1.500.000. Puji Tuhan Inang, dia kembalikan lagi sebagai persembahan syukurnya ke gereja sebesar 1.500.000. Terima kasih untuk Riana Catering yang telah mendukung kami sehingga kami pembubaran jadi gratis gitu ya. Jadi nanti LPJ kami akan kami sampaikan di sermon Parhalado.
Sermon Palhado di tanggal 4 hari Selasa tanggal 14 Oktober. Mungkin itu aja yang dapat kami sampaikan, Amang Inang. Apabila ada pertanyaan nanti boleh atau yang berhubungan dengan laporan keuangan kami, boleh dilihat di WA grup masing-masing sektor, boleh ada mading nanti akan ditempelkan apa-apa aja yang kami keluarkan, bahwa kami memang meminimali pengeluaran, kami tekan pengeluaran sehingga dari situlah kami belajar bahwa ternyata kita perlu menekan anggaran, sehingga Tuhan memberikan berkat-berkatnya yang luar biasa. Terima kasih Amang Inang, salam hormat kami dari panitia. Memang kami tidak sempurna, banyak sekali mungkin kesalahan atau kekurangan kami, atau mungkin yang tidak berkenan di hadapan Inang semuanya melalui tingkah laku dan perbuatan kami. Kami selaku ketua panitia dan saya mewakili, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai di situ dulu sambutan dari kami, dan salam Lepormanda Marsi Haholongan. Puji Tuhan untuk segala capaian selama Pesta Gotilon. Semoga yang kita peroleh dapat semakin digunakan untuk kemuliaan nama Tuhan. Itu aja untuk Warta Jemaat hari Minggu ini. Tuhan memberkati. Partang yang mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, emana mangaramoti, jala mangarajai, roha nang pikiran muna biganuk marsada-sada. Mangasahon Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang haanggi na inaulungan di bagasan guan itu hata Yesus Kristus. Tajalo mabarita nauli di parminggota di bagasan tikion. Ima sian suratnya Apostol Paulus tu huria Rom. Bidusada ayat 8 rodi 1 ayat 15. Marhiti topik majami tahon barita nauli sian nasaroha. Memberitakan Injil dengan segenap hati. Sokonom madok hati di bata di hita. Madok moliate au jumolo tu de bataku marhite-hite Yesus Kristus siala sude kamu ala tuliat portibiod do tarbarita haporsion muna dang baca dia marningot kamu iya sitidangiku de batado
na huloi di bagasan todikku tina hubaritahon anak nai. Toktong do hupangido dia katangiakku anggiat tung manang adigan pelomoni rohani debata patiurhod dalakku manopot hamu. Ay masinnya dengan segenap hati, pastilah produknya akan berbeda. Dengan orang yang setengah hati, yang tidak sungguh-sungguh di dalam melakukan pekerjaan. Molo halak na marsitutu dari mana dia akan mengerahkan segenap hatinya, segenap pikirannya, segenap gogona kamang dotinang. Laho melakukan pekerjaannya, aktivitasnya, kegiatannya, dan berupaya berjuang dengan semaksimal mungkin mencapai aha nadihirim doh dihasiholi roha. Berbeda sekali dengan orang yang setengah hati di bagasan rohana ketika melakukan sebuah pekerjaan, sebuah aktivitas. Olah nadong tantangan, olah nadong rintangan, nungapitor gabi sumurut, nungapitor gabi menyerah, nungapitor gabi apatis. Jalan moliate mah di panitia nih pesta gotilota dohot hutate. Nah, boy nasida dengan segenap hati lahu mangulahoni. Gabe boy tulus. Awal nai apalagi di bulan pertama olah sahat baru mang padita olah 100 dope dan mesti tokan. Sedia capayata 500 bayi mesti dua teni untuk kan. Toy mah pos marohamu. Jangan pernah mengandalkan manusia dalam melakukan sesuatu, apalagi mah di ulau ni huria alai ikut debatado naik konsianda honota yang kita pangasahon di sudi aka rencana dohot pardalana dohot kedupata. Ketika bersama dengan Allah kamang do tinangi duna dipakilala apostol Paulus bohado ibana di bagasan pelayanan ibana dengan rela hati, dengan kesungguhan hati, meski menghadapi ragam niaka tantangan, rintangan, nia dihadapi doh dialami mana. Tidak ada kata menyerah, tidak ada kata apatis, tidak ada kata mundur, tidak ada kata surut. Nangpe menghadapi tantangan, rintangan, nah begitu hebat, nah begitu luar biasa. Tudus di amang do tinang songonaho gobaro kami atlet lari gawangnya teh. Ay holan iboro to ibana ibering ibana asing ni marikat adong do disan rintangan. Naboy maban ibana gabi madebu. Naboy maban ibana akhirna dang sahatu finish. Tetapi tergantung cara sudut pandangnya untuk melihat dalam setiap tantangan dan rintangan yang dialami dan dihadapi. Molo halak na optimis di bagasan kehidupan dot ngeluna dia akan melihat dengan kacamata yang berbeda setiap tantangan na diulahon ibada dengan melakukan pekerjaan dengan kesungguhan hati, dengan keseriusan. Tantangan tidak akan pernah membuat dia mengatakan menyerah dan kalah, tetapi dia akan berjuang, akan berusaha dengan kesungguhan hati jala marsitutu di nama ngulahon ulaun dohot tanggung jawabna. Idoh bereng amang do tinang pengalaman ni apostol Paulus natung maceuli, natung macedenggan. Simak kamu majo na pinasahat ni bana di ayat 10 nakin amang do tinang. Ucaha ma di bagasan bahasa Indonesia. Aku berdoa semoga dengan kehendak Allah aku akhirnya beroleh kesempatan untuk mengunjungi kamu. Tidak tahu apakah itu akan terrealisasi atau tidak. Dang disi rohani apostol Paulus. Ale rohana adalah naing masihol pajupang. Molo di luas debata. Songoni dong hita di bagasan kehidupan dot ngeluta. Nang pesa sitong na apostol Paulus bukan menjadi pendiri jemaat Roma pada waktu itu.
Bahkan dia tidak pernah ketemu dengan jemaat Roma, tetapi dia menyampaikan pujiannya bohado haporsionasida, bohado imanasida, bahkan tarsar tarbarita sampai kemana-mana. Ini menunjukkan walaupun mereka belum pernah ketemu, ada hubungan yang begitu cukup dekat. Sehingga gabe tubuh masihol laho pajupang amang dot inang. Ala di BG ulinai dengganai buado haporsyaon bohado kehidupan dot ngoluna sida. Baik dah, ai molo rap do dongata mang dot inang do alialeta da burju da kubo masiol do ita pajupang amang dot inang. Wido. Lagi songa namar lansia ai baru piger bidang pajupang ade. Wido. Ola pajupang ngasong na pitor sonang pakilal nate. Ai torte buru marsialangan dangi. Ai ma alani holok ni roka. Ale cuba mada di nari segon buat teh hamang dotinang. Baudang petaho inam se tokan. Ai molo di sido be bana dang nang di siau dan nang masuk kau nang sen detong. Bai do persoalan tokan. Ale bai kok kamu mau perbedaan yang cukup drastis dari kehidupan seorang apostol Paulus. Dia mengatakan masih holibana laho pajupang. Masih holibana laho mengunjungi. Di mana percolo hebat ni dari pinatuduhon apostol Paulus amang dotinang. Ada hubungan yang cukup dekat. Padahal mereka belum pernah ketemu. Ada hubungan yang cukup dekat. Padahal Paulus bukan merupakan pendiri daripada jemaat Roma. Nah paduahon ahadu harasihol ni rohani mana di doi mana sian ayat 10 sada, sebab aku ingin melihat kamu untuk memberikan karunia rohani kepadamu guna menguatkan kamu. Di pakilan apostol Paulus dari bagasan kehidupan dot nguluna songon sahalak apostol ibana di jauh de mata laho menguatkan meneguhkan aka huria baik huria napina jongjongna dot huria nasopina jongjongnya. Tanggung jawab moral seorang apostol adalah bagaimana menguatkan meneguhkan huria yang dalam kondisi baik yang gale maupun yang tidak. Kalaupun tidak, supaya semakin kuat dan bisa semakin teguh. Alin apa dua hon? Mereka mujo kerendahan hati seorang apostol Paulus samang dot inang. Di do ibana di ayat 12, yaitu supaya aku ada di antara kamu dan turut terhibur oleh iman kita bersama, baik oleh imanmu maupun oleh imanku. Paulus tidak merasa menjadi seperti orang superior yang merasa lebih hebat, lebih jago, lebih ini, lebih itu di bagasan rohana, dongi di dok rohana. Hanya dia, alido ibana justru saling menguatkan. Paulus semakin dikuatkan ketika mamereng marnida aka bohado kehidupan ni akan ruas ni huria na adong termasuk di bagasannya yang ada di kota Roma pada waktu itu, bagaimana mereka dalam keberimanan saling menguatkan. Celikot songoni do sasitong na hita mang dotinang ade. Ido, ikut saling menguatkan daku boto mang dotinang. Olandang rodo ngata di punguan pesue padon suara. Heado tehe talului tehe. Heado tasukun. Balong pajupak mah songon soro lain hari minggu ini kan. Manang songon soro na ari alansia Jumat ade. Oh lo. Ai songon nasoro di paduan suara on ini kan itu saling menguatkan amang dot inang. Dai kon idok kon asau di sini mesti tokan ngasale betong prinsip namar huria dohot bersekutu di tengah-tengah model yang seperti itu. Bagaimana kita dalam kehidupan kita boleh mencari kemudian saling menguatkan, tidak merasa superior, tidak merasa lebih daripada yang lainnya. Dungi di dogma kerinduan untuk bertemu, bertatap muka secara langsung dan menyaksikan buah haporsiaun na dipatuduhon oleh huria nadong di Roma pada waktu itu akan mangdotinang. Sehingga kita mau mengatakan mangdotinang kesimpulannya di mata seorang Paulus, jemaat di Roma itu sangat baik adanya. Mace uli, mace dinggan. Dungi suku-suku di tamang dotinang. Aut sugari di sukun. Nadi hasiholi rohamuna. Holan didok halak di duru ni di luar ni ruas ni uriata. Huria HKBP reformandenna.
Dia ma didok rohamuna, na dihasi holi hamu, didok halak. Sudut pandang na maradupun huriata. Dia ma dok rohata kamang do tinang. Wah, urang gogo nang. Kompak. Oke, mau lihat ya. Ada apa mesti kira-kira menurut kita? Wah, mabuan perubahan. Oke, adong dope. Boy nang. Marsya holongan ate. Olah ni dokon HKBP Reformanda. Aima. Masih holongan. Aima. Idote. Image yang positif amang dot inang. Dan siapakah yang menciptakan itu amang dot inang? Tentu orang-orang yang ada di dalamnya. Tak kalak laho menciptakan suasana dan kondisi yang seperti itu. Kan itu huria rom. Ala di BG Paulus do bohado nasida hasadaun holong ni roha nasida satu dengan yang lain sehingga hapon nang haporsionna sehingga ada nilai plus, sesuatu yang baik, sesuatu yang luar biasa yang disampaikan oleh Paulus terhadap jemaat yang ada di Roma kamang dutinang nang pembangadopi tantangan di bagasanna. Menarik do na parpudian upay hutihut do inata gubernur desa daun namang dutinang. Ayo. Nama tanah piga nasalpu maru sunggulo teh. Gitu. Bohado kapalnya terbalik dua kenasing terbakar dungi. Amat tanah tidak selamatkan kemudian gabinatai ma didorong amang do tinang. Upai hutihut ma bohado taring utuh cepak terjang na pelayanan na masyarakat. Dungi do ibana. Lai ibana pelusukan tusan dungi bereng ibana. Aidak sumat dajebu songonon tu warga. Ijo bangun. Dangan ono sertifikat nyon ngai beda songoni, bain sertifikat na gratis tor ne bana dotokan. Ya mono pinai utihut dak sede dua na diulakon di bana. Dohot boha ka kunjungan di bana ka manutinang sesuatu yang luar biasa. Nungai bana kalangan Nasrani dungi Cina minoritas di badiko dohot dongata na gumudang adalah yang berbeda keyakinan. Tapi kenapa akhirnya bisa dia terpilih? Tangalani hepeng, do dangalani na di bana aka di garar ribana. Tetapi karena sudah melihat produknya, marhite kebijakan na pinatuduhon ni amat tanah ketika dia memimpin. Nah ini menjadi sesuatu yang luar biasa nang pedo rohani bana. Ketika baru pilit ahadon yang ulah honokku, ahadon yang patupaku, dia mau belajar amang do tinang. Dia mau melakukan sesuatu dan akhirnya gabi taida mas sesuatu yang baik, sesuatu yang positif dan sesuatu yang bermanfaat. Aut sugari ni suku tu hita kamang tinang. Molo digowari mahita. Pribadi lepas pribadi. Aha mana dihasi oli rohatana si bigo tamang do tinang. Molo donga tamandok molo contoh na digowari si X. Marang didokma digowari padita gusidoruk inna. Aha medok rohamuna tehe. Molo sanga dokon parmuruk mo dina anggoy nga selesai bete. Atong dak si Jono kab be molo songo ini mesti tokan. Mana gabi dok holan na murringin na anggod dah. Ay dang pamaluhum sahit ay paroh sahit na mujadina. Ola binereng bohina. Ola na murring ba gabi tubuh persoalan mesti kate. Aneng malum hian akhirnya gabi. Ay ma gabi tabbe masahit jadi tokan yun naeng. Ay gabi dok ko mo say patut may wasarona kinona mo tong dengi. Ido, habe halak ngasongoron, habe geron na musim gabi sebalik na. Ali yakin do hita mang do tinang, molo hita dison, dia madok rohamuna, molo didok amat tasianu, inat tasianu, dia madok rohata mang do tinang yang kita inginkan. Ima, nading gana deh, nauli. Ali boy do tehei di karang-karang manang gabi boy di bani untuk di ada warna berpura-pura, tidak mungkin. Sampai berapa lama berpura-pura atas sebuah kebaikan. Alekon original doh. Ikon asli doh. Ikon betul-betul doh. Siatong-atongan ni paralel kehidupatna batu duhon ketika didok baik. Maka kemudian terlihat yang seperti itu. Ale sebalik nama nasadanaya mang dotinang patuk maila hitate. Apalagi dengan sapor syota. Oleh dok guarnya matai pasti alak mendokon. Ima koruptorin na roa na hurang dinggan nina dengi. Nah. Idon na taida kamang do tinang sukacita Paulus
di tengah-tengah kehidupan dot ngulu ni bana bagaimana ketika iman mereka tersebar luas amang dotinang. Dakson nuai ngamang dotinang. Murado viral late. Dengan adanya handphone. Nuai ngamang dotinang otik-otik viral. Jalunang lupa hita naro abe boido gabe viral anggoi selesai mai bana. Nah denggape boido gabe viral anggoi dipuji halak matutu. Didok madingga nate. Ale molo holan naroa, molo naroa dan lawan buat teh. Ber kamu jo komentar na, pitor langsung do holan na negatif mah, holan na buruk mah, holan na jelek mah. Nah, bohado hita kamang do tinang seperti Paulus pada waktu itu. Nah juru kadang do handphone tong, dengi. Ale viralnya adalah dari satu ke yang lain disampaikan melalui tulisan, melalui perkataan di tengah-tengah kehidupan dohot. Huria nih rom hati hai. Apa yang baik yang ternyata tidak bisa ditutupi ya Mang Dotinang. Dan ini menjadi perhatian kita Mang Dotinang. Bohado kita di bagasan kehidupan dot ngeluta. Hati-hati apalagi di era nuaing. Dengan rekam jejak digital. Dimanapun apapun yang kita lakukan Mang Dotinang. Dengan mudah dengan terekam mati. Alani manat. Ya do huyut huyuton. Ketika sahalak perempuan neng melamar kerja ibana. Arwah tiki melamar kerja ibana. Dungi dibereng HRD na jo. Dungi dibereng ma rekam jejak digital na. Ise doonin na. Baholan dibereng atong dilului. Beh. Ay nabuharon na. Mana masa Mang Dotinang. Akhirnya sudah do ibana jalo. Alahyado harua 3 tahun na salpu pengalaman na. Di leon ibana minuman keras. Tu huting. Dungi hutingi. Bagaimana mabuk matutu kan neng. Iro. Jadi kalau jual mabuk mulai minuman keras mulai palubi gua deh. Nah sewajar na. Boleh saya songon ada apa sel Paulus dengi. Jadi harua. Gabe mabuk mahutingi. Dungi mekelek kelibana. Lu darohana di dia kesalaku. Dungi batu rumah om maninna. Abi ibadah sendiri do merekami, ibadah sendiri mengupload, kemudian berapa tahun yang akan datang kemudian dicari siapa ini. Bagaimana perilakunya, bagaimana tindakannya. Dongi tarboto matarida. Beh. Ibek kosong ini bahwa museng menon di ulommu, do takkan asing. Akhirnya tidak diterima. Tangi jauh lebana. Sulit nih, apalagi partikin noy ngamang do tinang. Alani tabunai bohado akan nauli nadingkan na saya terus. Taulah kon tabangun di bagasan kehidupan dot ngeluta dan kemudian seperti ditunjukkan oleh Paulus adalah iman mereka mendorong mereka untuk memberitakan Injil di tengah-tengah kehidupan dot ngeluna sida. Dunia Mang Dot ina kita diundang untuk bersaksi tentang kebaikan Tuhan. Ido na di pasangan marjete manakin memberitakan Injil dengan segenap hati. Majami tahun berita naudi sian nasa roha. Sudedo akan aporsea diundang lah mabuan berita nauli dalam situasi dan kondisi apapun itu di bagasan kehidupan dot ngeluta. Apakah dalam kondisi yang mendukung maupun ketika dalam kondisi yang sedang mengkungkung. Dalam kondisi yang berat, dalam kondisi yang sulit, kita mau mengatakan Amang Dotinang, bohado hita lahu terus berbuat dan bertindak sesuatu di bagasan kehidupan dot ngeluta Amang Dotinang. Mari kita belajar dari Sadrak Mesak Abednego. Di tengah-tengah ancaman nyawanya sekalipun. Tetapi bisa menjadi peluang. Maparitahon berita nauli. Memberitakan siapa Allah. Mulai dorhata Mang Dotinang. Sadrak Mesak Abednego. Nyawanya sudah di ujung. Tanduk tapi mereka masih mengatakan tentang. Kalau Allah mau. Allah bisa melepaskan. Tetapi kalaupun tidak. Kami tidak akan menyembah, tapi kami hanya tunduk kepada Tuhan. Songoni dok di si Daniel di gua singa Mang Dotinang. Dengi? Bagaimana pertaruhan iman di dalamnya. Bagaimana Simon Petrus kemudian Paulus juga di penjara di tengah-tengah kehidupan dota porsion Mang Dotinang, tetapi ternyata tidak pernah ada kata mundur, berhenti. Onma gobaran orang-orang yang hebat yang tidak dipengaruhi, imannya tidak dipengaruhi oleh situasi, oleh kondisi yang mereka alami di tengah-tengah kehidupan dot ngolu dan sida, tetapi mencerminkan terus
haporsionna, bahkan di tengah-tengah situasi kondisi seberat apapun amang do tinang, dia melihat itu adalah sebagai peluang dalam memberitakan Injil. Memberitakan berita nauli akamang do tinang. Alani bukan hanya dalam kondisi yang baik-baik saja, bukan dalam kondisi yang senang-senang saja, bukan dalam kondisi yang semuanya aman-aman saja, tetapi dalam seluruh kondisi biarlah kehidupan kita boleh menjadi bagian dari memberitakan Injil. Marang tu dia pehitalau, marang aha pinataulahon di bagasan kehidupan dohot ngoluta amang do tinang. Apalagi dengan usia gereja kita 164 tahun amang do tinang. Pilihan manakah yang akan kita pilih dengan usia yang 164 tahun onak amang do tinang? Iman yang dewasa do, manang iman yang kekanak-kanakan. Iman yang kekanak-kanakan, manang diguari molo ama almarhum Purusta, padita isanawin selalu mendokon Kristen susu do manang, Kristen makanan keras nih newana kan? Apakah iman yang dewasa atau iman kekanak-kanakan? Seharusnya nungai ko satu, apa dia deh? Nong matorasa deh, nong dewasa. Iman yang kekanak-kanakan dia masih sibuk aku mencari gereja yang memenuhi kebutuhanku dan yang memberkatiku. Iman yang kekanak-kanakan dia masih berpikir siapakah yang akan memenuhi kebutuhanku. Alias sebaliknya iman yang dewasa haporsiaun namang matoras, aku mencari tempat untuk melayani dan menjadi berkat. Dia mana yang sulah honokku. Kebutuhan siapakah yang dapat aku penuhi. Di usia 164 tahun Buhado hita tertantang amang do tinang antara iman yang dewasa dengan iman yang kekanak-kanakan. Alanya kamang do tinang unak pula luja hita. Laho manihai huria ni dongan ate. Ale justru ahadu na buita ula amang do tinang. Mau liate mah nungata bangun kerjasama dohot rumah sakit Hermina Pastur, dan kita akan menjalin kerjasama dengan rumah sakit yang lainnya kamang do tinang yang tentunya akan menguntungkan bagi kita jemaat. Isya makasih holi, boido bentuk ahanai ubagio kami dungi boita saha-saha mang do tinang. Tidak apa-apa, itu terbuka adanya. Boado kita marpikir raut juga membangun rumah sakit kita mang do tinang, badak saya sada M2M ate. Ai kau marpulu M do takkan asing. Ale marhiti akan songonon, bohado kita akhirnya menjadikan mengupayakan gereja kita boleh menjadi pasu-pasu. Selalu berpikir terus apa yang mau dilakukan. Apa yang mau dikerjakan, apa yang mau diperbuat. Los natuari, ya kami adong martelepon, bawa adong padita, molo HKBP membangun hubungan dohot nang tu adong warna, molo hani pendidikan yang situ. Hirales ahai, bimbel-bimbelina. Jadi hudok maceuli, apa natuari pajupang kami dohot anggota dohot anggi ni amata Profesor Boster Sinaga. Jadi dok, baru amang sinaga niku, bagu ya mang, marohamu, padung dison, dungi mana tahu tutu rekod ya kaya nakota, tingkat mana mang, tingkat HKBP do, mana HKBP Permanda, mana distrik do, badauli, dicoba penon niku, dia mah hira-hira, nabui, dia karena songoni memang do tinang, dan banyak potensi-potensi yang lainnya yang bisa kita kembangkan dan kita majukan dengan kerjasama nauli nadinggan amang do tinang marhite huria memfasilitasi. Manang tu ngadong akapikirat tapi pikirat nauli amang do tinang selalulah kita berpikir seperti iman yang dewasa. Aku mencari tempat untuk melayani dan menjadi berkat. Ahado naboi ulah honokku, ahado naboi patupauku, ahado naboi nahulahon di bagasan kehidupan do menutu akhirnya bisa menjadi berkat dan boleh mendatangkan sukacita dan kegembiraan amang do tinang. Apalagi mah nungalam gudang aka kegiatan do aktivitas tamang do tinang. Alah etong say olo hari Sabtu ya dong piga tong kegiatan di gereja ton. Adong malatihan di son, dong ya dong PA, dong ya dong parguru malua, dong ya dong bah. Olo naman nondang adong inganan, dong gabe sudah mamar PA naraku. Tu dia nama dua museng malusia ada adong aha naraku. Dong dapat ma info di Bandung Creative Hub. Na jonok di son, na binangun niya mata, Ridwan Kamil, lauham itu si, mardalan itu si, dongi di dokma, boy itu dipakai Pak Pendeta gedungi, asal mah jauh sebelumnya,
sudah ada info. Neng latihan paduan suara kamu, boy ninna. Ada isinya yang 35. Ada mau pelatihan juga isinya ada 50 orang juga ada tempatnya. Oh ido niku, ido. Baru tadi ngotu sigararon niku. Takarog istilah sigararon di sini. Boy ido bebas alai. Di bawah mas suratna dungi jauh sebelumnya sudah ada pemberitahuan dungi gabi boy tapake amang dot inang 5 menit nai Allah bayakon molo sanga Sabtu adong holan 4-5 di soninganan mar PA mar bah wado tutu ali basipatna paduan suara mak siat tong atau paduan suara ima dungi tapatuba boy adong PA na contoh na tong amang dot inang dengi balengkap do binereng adong 2 sina do tak kenasing dungi bereng ma persediaan do tahana bah maceuli habe nerako sotung do gabe hatinggalak kami tidak memanfaatkan apa yang dianugerahkan Tuhan kepada kota Bandung. HP jonok hola 5 menit dosian huriat tahun dengi. Dungi telusuri songoni ada museum perpustakaan do takanasib bah maceuli HP gudang HP nabui si bangunan hubungan sian huriat tahun nang tuak kahumali yang amang do tinang. Mana tahu tung sotung kami marsola te ala ninganan. Daung hami do parjulin usia tok kan. Kasar sono ono 24 tahun ale ninganan pe marsoal. Ido. Daung hami do parjuluk na saya kan. Daung hami do na museng. Rono sada hami do na museng tokan. Bangga gabi mula museng songoni mandat dan nakin dangi. Ternyata karena apa? Karena kita tidak memanfaatkan peluang dot kesempatan ini dan bagaimana kita boleh menjadikan kehidupan kita menjadi pemberita Injil dengan perkataan, perbuatan dan sikap kita dalam kehidupan dot ngeluta kamang dotinang. Jala sadarion merupakan peringatan perjamuan kudus seluruh dunia. Atau tajaloma sian nasa haporsyota di bagasan kehidupan dot ngeluta dan mari kita memberitakan Injil di tengah-tengah kehidupan ngeluta dan menjadikan Injil sebagai gaya hidup di bagasan kehidupan ngeluta dengan tutur kata kita, dengan sikap kita, dengan perbuatan kita, dengan tindakan kita. Mari menjadi bagian untuk memberitakan Injil di sudai aspek kehidupan dohot ngeluta. Amin. Partang yang maita. Melihat tema di pasahat rohanami itu depanmu Tuhan. Molo di loaso hami macalo berita nauli di bagasan tikion. Ala di paingot ho hami. Asa unang holan sahat di hami Tuhan. Ale ko sahat do nang tuaka dongan nami Tuhan. Berita nauli i. Asa maritei gabe boy marulupulup. Boy marlas ni roha. Akadongan nami. Marhite bertanauli yung pasat hami, marhite parange nami, ngulu nami, pambahenan nami, sikap nami, siganup hari nang akapakation nami Tuhan. Lalu Tuhan, tutu dada hal namurai di bagasan ngulu nami. Sipata jut do pardagingon nami, mangaraho kami Tuhan dang satia di pajomu di hami, marhite barita nauli i. Ale mardonga toko mahami Tuhan. Pargugui mahami, tarlumubi ma di usia ni huriam 104 tahun, gabe manungguli paingotok kami Tuhan. Tanggung jawab ma bari tahun barita nauli di bagasan parngulon nami ganup marsada-sada. Luas ma huriamon HKBP Reformanda, gabe tahu halasan ni roha mali Tuhan, gabe asa ngapon hamuliaon di guarmu wali Tuhan. Ala di ida di tatap hodo. Para kalau dengan ruas ni huriam na toktong marsi haulongan na toktong sadar rohanami jala berkomitmen hami Tuhan di nalaho mamparitahon barita nauli Tuhan mauliate madiho ali Tuhan utangnya ko kami ruas ni huriam na maras ni roha marhite ulang tahun usia dot ulang tahun pernikahan pasu-pasu maganup pribadi nang ganup keluarga Tuhan. Asa boy toktong marlas ni roha jara marulupulup. Alahona mangaramoti madongani ali Tuhan. Say paingot manasida. Siya kodo murna gajang. Nang hutangnya ko kami ali Tuhan akar ruas ni huriam. Na rodi sahat di bagasan tikyon. Bergumul ala ni parsa ito nasida. Unang luas nasida gabetalu. Ale pamo nang mali Tuhan. Alahona mangurupi. Hona madongani. Hona mampargugi nasida. Asang giat mariti gabi margogo Tuhan. Laho makamunakon. Pergumulan parsahiton. Pergumulan ekonomi. Pergumulan manang dia pe Tuhan. Asa ima patuduhon bagian
ruas ni hurian naung matoras hamili Tuhan. Saya pasada marohanami Tuhan. Dungi rap mahami, melayani, makubasi, itap ni nabui, tarbahen doho tarulau kami Tuhan. Ya biasa ngapon, hamuliaon di guarmu Tuhan. Para di rohanang diri nami. Tinalahu macalu dan badia marhite peringatan perjamuan kudus di sadok portibionali Tuhan. Lapai ngotok kami di hasisani dosa nang hucalo kami. Jalapai ngotok kami argado kami di hadapanmu Tuhan. Asa marhitima warga kami haluamu napinasaatmi Tuhami Tuhan. Mauliate madiho Tuhan. Lasrohanami marhite panitia pesta gotilon. Dot hut HKBP ke 164 tahun. Luas mai gabe pilihan na mangulu di hadapanmu Tuhan. Asa marhite gabe hona marsangap jala marmulia. Pinuji maguarmu. Parti Yesus Kristus martangyang hami tuho. Amin. Tapuji matuhata uhut pasaton piliata.
Masuk mahita manginang tu ulaun nabadia. Marede hita sia buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus namamu dosa dipertibion, mengeluh kami. Yesus namamu dosa dipertibion. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti ate-atemu nadoho rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus, amen martang yang mahita. Ale tua debata para sirohana sumurung, amanami na di Banua Gijang, asi roham, topot mahami na pungudison. Adoraku pangak kami anon parpadanan nabadiyai, lehom matod di porbadia tuganuk pami, asa ditubuon hapor siaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, nama kokop pami. Pargugoi mahami maswadahod diri nami, asa tari utok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Say taiti rohanami, asa lammalungu kami tu Banua Gijang, asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaul ni debata, tasakapi naing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatibangi majumolo, manang natau hita marulaon na badia. Asa unak kona uhum manangise siyak kitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manolsoli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alaya kanadohot marulaw na badia, unang bedioloy sibolis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siyani, tunggo tapok kamu mahosom, doho late ni roha. Alay paingot-ingot tamu matuan Yesus Kristus, naong mate jala naong mulak mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dima ini tatak kasih majumulur hatabi, jala alusi hamu ma sukus sukunon, jong mahamu saluhutna. Di parhatutur hamdo halak pardo saho sian hatu tubum, dohot ala ni pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutur ham dok ma olo. Namarsak doroham ala ni dosami, jala dipanggil doroham naing malua hon waing sian dosam, molo songoni roham, dok ma olo. Di parhatu roham do,
nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhom pardosa, ibana nang mati doho mulak manguluh mokopo, mamorsan jala manesa dosam, molosongoni di parhatu turoham, do ma olo. Olo doho mangkotapon sian roham lateni roha dohot osom ni roha, akup ni olo doho mardengkan dohot halak na mangarsakiho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaun ni debata sudi dosam, molosongoni roham, do ma olo. Atong tapagdukbe maruhata, jala tatopoti madosata, iutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak para dosa godang dohami, ay jod-jod hulao si hami patikmu, tamado hona uhum muhami nuaing nang sogod, molo balosonommu tuhami hobar tu pabahenan nami alayala ni godang niasi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung ni lehommu humokko pami, ala ni ido ubain na hum hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say se sama sude dosa nami, jala lehon to di porbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, doho mangulahon na hobar tulo meni roham, saliling di tano odo behami. Amen. Atong hamuaka na manopoti dosa muna, jala na mauas diasi ni rohani debata, say sahap matuhamu songon na hinapor siyaw muna, mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa saluhut dosa muna, marhite-hite guar ni debata ama, dohot anak, dohot tod di porbadia. Amen. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say saud malomo ni roham di banotongaon, songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Hudul ma hamu. Mari dimaida. Yesus nang sinea di hanang binar sila, roham tung daulan, nang ujung terhilang, marutang osahangi, itan hodosa nami, kasih roham o Yesus. Atong tangyo kamu matonan itu Yesus lau padirihom parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa sagu-sagu borngin nei, ujutar jehe ibana didok mamauliate, dumi diponggoli mai, diparleo matuaka sisian nahuhu madidok, jalo hamu ma jala pangan ma, dagiku doi nanileo tua mate anu mokop pamu, baik kamu masongoni bain parningotan diau. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma pangilumani, didok ma mauliate dungi didok ma tunasida. Jalo hamu ma, sude hamu manginum siani, ia pangilumanon padan nebaru maon marhite-hite mudarhu, nani usehon mukopamu baen hasesan di dosa.
Saya baik kamu masongoni bain parmingota diau. Atong romahamu nunga rade sude. Ida jaladai hamu ma dengan bahasa ni Jehovah. Udah berjuang. Waktu atas Kristus dalam rumah jalan surya mangi usia ai mudar kudui dan usia dua kamu bahen asesaan ini sabuna apa hotor kamu maka persegana asa dihamu aguluan nasara sudah amin ulang amin di bangsa kami. Waktu atas Kristus jalan rumah jalan surya mangi usia ai mudar kudui dan usia kamu bahen asesaan ini sabuna apa hotor kamu maka persegana asa dihamu aguluan nasara sudah amin ulang amin di bangsa kami. Waktu atas Kristus jalan rumah jalan usia ai mudar kudui dan sehon pokok lamu bahen asesaan ini sabuna ima pahotor hamuna maka persebana asa dihamu aguluan dan sora sudah amin ulang amin di bangsa kami. Waktu
Tuhan Kristus dalam jala sudah menginum siani. Ai mudar hudi nani usia hon mokok amun bahen kasih saan di sabuna. Ima pahot rohamuna maka persebana asa dihamu panguluan rasul-rasul. Amin. Ulang amu di bagasan damai. Nani usehon mokop hamu bahen hasisaan idusamuna ima pahoton rohamuna maka porsya ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mamu di bagasan damai. Hirap Tuhan Yesus Kristus Salamu ma jala sudah menginum siani. Ai mudar hudi nani usewan mokop hamu bahen asesaan idusamuna ima pahotor hamuna maka porsebana asa dihamu anguluan dasar. Amin. Ulak mahamu di bagasan damai. Sudah menginum siani. Ai mudar hudui nani usehon mokop kamu bahen asesaan idusamuna ima patramuna maka ursebana asa dihamu panguluan nasora sudah. Amin. Ulama bangsa damai. Siani ai mudar hudui nani usehon mokop kamu bahen asesaan idusamuna ima pahotor rohamuna maka persebana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Ulak mahamu bagasan damai. Tuhan Yesus Kristus dalam sudah menginum siani. Ai mudar hudui nadi usehon pemokop kamu bahen hasesaan idusamuna ima pahotor hamuna maka porsebana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Dirak Tuhan Yesus Kristus jala umma jala sudah menginum siani. Ai mudar hudui nani usehon humokop hamu bahen hasisaan nidusamuna ima pahotor rohamuna maka porse ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mula amun bagasan dami.
Di dok Tuhan Yesus Kristus dalam uma jala sudi hamanginum siani. Ay mudar budoi nani usepon makapamu bahen kasih saat di samuna lima pahotor muna makapursia ibana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Ulak mamu di bagasan damai. Yesus Kristus dalam majalah sudah manginum siani. Ay mudar hudai nani sewan makapamu bahen kasih saan di samuna lima pahotor homuda makapur sebana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Ulah maha berbagasan damai. Ay mudar hudai nani usehon makapamu bahen hasisaan di samuna lima pahotan rohamuna maka porsia ibana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Ulak mahamu di bagasan damai. Kristus dalam majalah sulia manginum siani. Ay mudar hudai nani usehon makapamu bahen hasisaan di samuna lima pahoton rohamuna maka porsia ibana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Ulang maha di bagasan damai. Dr. Yesus Kristus dalam majalah sudah manginum siani. Ay mudar hudai nani usehon makapamu bahen hasisaan di samuna lima pahotor rohamuna maka porsia ibana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor tulu ayat sada las jongjong mahita saluhuna.
matua debata ale todiku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji goarna nama diai. Puji matua debata ale todiku, jala unang tung halupaun dengan basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akka sahikmu sudena. Ibana paluan hosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para siroha jala pardenggan basa do tua debata, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibae tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibalosot tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani mama tuaka anakna, songonido asini rohani tua debata, diaka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduho debata holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus sumokopita. Uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna. Dungga be parpitor hita hinorhon ni munarne. Dibaheni, sai pujion ni pamangaku. Doho rohaku. Doho nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat nion, rodi saliling ni lilingna. Amen tapasah mapiliata tu Tuhan debata martangia kita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu si leo-leo na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na ni leo mitu ami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasaya kami pelianon. Pati pulo na rajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamuta dahami godang ni si leo-leo mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaw, say saut malomo ni roham di banotongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian tua debata. Di pasu-pasu jala diramoti tua debata maho. Di sodako tua debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako tua debata mabohina tuho. Jala di pasaur hom madamena tuto di munabe. Horas marihita salutna.